Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 13 of The Gifted. I am so excited for this episode. The last few episodes of this show have been insane. I'm so excited to find out whether the students win against the director. Hopefully they do. I have a feeling perhaps they won't though because there is a season 2, but we'll see. I hope they at least get him fired or kicked out or something because I don't want the director to be in season 2. It turns out that Miss Ladder is a bad guy after all because she swooped in at the end with some sort of serum and injected it into excuse me, that better not be a real serum this time because I'm still dubious as to whether Korn and Mon have actually lost their potentials. I think it might have been some sort of placebo that makes them think they've lost their potentials but they're still really there because of the fact that they've been so invested in this gifted program and they were so hell-bent on not letting anyone quit. They looked so offended when they even brought up the option of quitting, so I don't think they'd let them go that easily. But then what did she inject on with? Hopefully it was just some sort of tranquilizer or something so he hasn't lost his potential because On was making such great strides. We saw how much his potential developed. I was so impressed with him, so I hope for his sake that he hasn't lost it because he seemed to really love having it too. He was creating a lot of chaos. We got some Mr. Pom backstory which was kind of heartbreaking for Shannon, his friend. He basically got Mr. Pom to where he was once they realised all the misdoings of the school and how bad it was that they were covering things up. They decided to expose the school, but then Pom betrayed him at the last minute because he was the one that would have been getting repercussions from it because he was the one that caused people to go mentally disabled due to his potential. But it turns out that Shannon would have taken the blame for him because he was such a true friend. Mr. Pom in the present day was very distraught by that news, so he decided to help Wave and Bang. How long that lasts I don't know because Mr. Pom seems to be very weak in the hands of the director, so we'll see how it goes. Namtan didn't look too pleased when she saw what they were up to, so we'll see how she reacts to that this episode as well. Gosh, I am nervous but so excited. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy and let's get into episode 13. คุณเคยถามตัวเองไหมว่าเราจะเรียนหนักกันไปเพื่ออะไรเคยรู้สึกไหมว่าไม่มี This is how the first episode started. ของเรียนที่ไม่เคยถามว่าเราต้องการมันหรือเปล่า Wow, oh my god, wait, so that was a insight into the very end. It's kind of been showing all that's happened before that. ผมว่าคุณเข้าประเด็นเลยดีกว่า Damn. ท่านคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกโรงเรียนต้องการก็ต้องเด็กเก่ง Hard workers. ที่เราจะได้เด็กเก่งมากขึ้นไปอีกจะพิเศษมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นก็จำเป็นที่จะต้องได้รับเงินสนับสนุนจากกระทรวงที่มากขึ้นอีก3 เท่าครับ Triple. ฮัลโหลมึงได้ยินปะ มึงได้ยินกูปะ That's fairly loud. Can everyone else in the room also hear it? ควบคุมระบบหลักที่ห้องคอนโทรลส่วนมึงต้องไปห้องประชุมคนเดียวกูไว้ใจมึงนะแปง Part of me feels like no one in that room is going to care though because they seem like they have similar mindsets to the director. ทำให้เต็มที่นะแปงไม่ต้องห่วงครูหรอกน้ำตาลเราแค่นี้ก็พอ Roommate. เรารู้เรื่องหมดแล้วนะที่แกคุยกับครูปอมเรื่องผอ.อะทำไมเรื่องอย่างขนาดนี้แกไม่คิดจะบอกเราเลยอะเรายังเป็นเพื่อนกับแกอยู่ปะวะ แกต้องห้ามเราแน่ ใช่เราห้ามแกแน่ ๆคนที่หยุดพอได้อะต้องเป็นเรากับเวฟ ๆแกจะบอกว่าศักยภาพมันไม่มีประโยชน์เหรอ Oh, don't put her down like that. บอกขอโทษนะน้ำตาล Is he gonna use his potential on her? แต่เราหาหลังกลับไม่ได้อีกแล้ว The way he just uses it now. You can do this, boys. Come on. Oh, Wave can change the presentation too, can't he? เราก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆจากคนห่วยๆที่อยู่ห้อง8จนมาถึงวันนี้บางทีมันก็น่าใจหายเหมือนกันนะ
What I do like about Bang though is he's been at both sides of the spectrum. He started off right at the bottom and he thought the system was flawed, and now he's experienced being at the very top and he still sees that the system is flawed. It's not like he only saw the system as being wrong because he was the one at the bottom that faced the brunt of it, because he was in the lowest class, he had the worst conditions in the school, and now he's at the top and he's able to get away with anything pretty much, and he still realizes how wrong it is and how it tears students apart from each other. It shows that while he has changed in some ways, he's never lost his morals and his values, which I think is a really strong characteristic in someone. จะจบลงแล้ว Back to the start. คุณยังไม่พูดถึงเด็ก2 คนนี้ด้วยซ้ำ Oh, did you leave them out on purpose because you're planning to get rid of them? เพราะว่าเด็ก2 คนนี้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ เราจึงต้องการเวลาในการรวบรวมข้อมูลมากกว่านี้ครับ This is Wave's big entrance every time with the flickering lights. ที่มีด้านมืดมากกว่าที่คุณคิด Oh, นี่คือหนึ่งในการทดลองของกิฟต์ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้นักเรียนจำนวนหนึ่งต้องเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตและแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมากมายแต่โรงเรียนนี้กลับมีข่าวบิดเบือนความจริงทั้งหมดซึ่งคน I just had a very sickening thought because that guy, one of the board people, he just said we need more concrete proof that you will be talented, successful in order for us to fund you more money. What if they see this as an amazing thing, like, oh my god, you're breeding people to have potentials? Wow, let's stick more money into this. Is this going to have the adverse effect and these people think this system is brilliant, and despite everything that's happened to ordinary students, the talent outweighs all? I can already feel myself getting angry. อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็คือผอ.สุพจน์เชื้อมณี ปอเรศเสริมฤทธิรงค์ครับและผมก็ขอยืนยันนะครับว่าต้นเหตุทั้งหมดเกิดขึ้นจากเขาไม่เคยเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ในตัวนักเรียนเลย สำคัญสำหรับผมเสมอนะ As if. ว่าบัวมันมี4 เหล่าต่อให้เราทำดีกับเขาแค่ไหนแต่คนที่โดดเด่นขึ้นมา Oh, I love that. ก็คือการคนเหล่านั้นออกมาแล้วดูแลเด็กเก่งให้ดีที่สุดกับคนที่คู่ควรต่างหากล่ะ How are you going to explain yourself out of that one? คุณคิดว่ามีเด็กมากแค่ไหนที่เจ็บปวดกับระบบของคุณ Yeah, where's Shannon at now, huh? คนแบบนี้เหรอครับที่เด็กนับร้อยนับพันคนจะฝากชีวิตไว้โรงเรียนฤทธาวิทยาคมให้กลับมาเป็นโรงเรียนที่เห็นคุณค่าของเด็กอย่างเท่าเทียมไม่ใช่แบบที่ผอ.สมบูรณ์ทำ Clapping must be a good sign. Not when they're clapping towards him though. What the... No. No, how could they possibly take that positively? Deactivated. How? How has someone overridden Wave? คนที่แทรกแซงการทำงานระบบของห้องนี้ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว และจากศักยภาพของเขาเองนี่นะครับพัฒนาเป็นระบบป้องกันแฮ็กที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา Oh no. ไอ้แป้งพอแพ้แล้วว่ะงานทั้งออกมาก่อน We have to watch how it finishes, surely. และปาวเรศจากเด็กห้องท้าย I can't believe it. It's as if they planned that. They had their slideshows lined up จนพบ next. ศักยภาพที่ดีที่สุดของรุ่น นั่นก็คือ การโน้มน้าวและสั่งการให้คนอื่นทำตามอย่างที่ตัวเองต้องการ But that shows that an ordinary student then got ให้ผมรู้ว่า hurt from it. เด็กกิฟต์ I wish they would stop showing it. He doesn't deserve to be applauded. What's wrong with you people? ทั้งเรื่องการทดลองเรื่องความไม่เท่าเทียมแต่พวกคุณไม่ได้ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก เด็กอย่างคุณเอาเวลาคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอย่างนี้สิผู้ใหญ่ต้องการ Why do you have to please adults when they're in the wrong? ยินดีด้วย Oh, these people are เดี๋ยวผม despicable. จัดการให้ ขอบคุณครับ ทัศนคติของเด็กพวกนี้ คุณต้องรีบปรับปรุง ก่อนมันจะวุ่นวายไปกว่านี้ Oh my god. ไปจับตัวบอกเอาไว้ But it's going to be a game of cat and mouse because the director can do the same thing.
Oh, but he can do it without even touching them. กลับไปจับตัวเขา Oh! The adults are so much more powerful in every sense. ไม่ต้องทำอะไรกับเขาหรอกยังไงเขาก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ต้องกลับไปเป็นเด็กธรรมดาหรอกนะ แป้งมึงไหนวะแป้ง 8 out of 10? What does that mean? ไม่ No, you're cutting off the connection. Why? จริงๆผมเตรียมใจไว้อยู่แล้ว ว่าทางกระทรวงอาจจะรู้เห็นเรื่องทั้งหมด แต่ผมก็คิดมาตลอด เมื่อกี้คุณบอกกับผมเองใช่ไหมครับ ว่าไม่อยากให้ผมกลับไปเป็นคนธรรมดา But I'll normalize you. แล้วถ้าเด็กพิเศษทุกคนกลายเป็นคนธรรมดาล่ะ You'd have to get everyone's consent for that, though. Oh wait, is Miss Ladder working for them? Or for Bang? Oh my god, Miss Ladder is on their side. That was why it said L, right? Oh my god. Oh my god. So she has given that to 8 out of 10 of them. Wow! Miss Ladder is on their side. เดี๋ยวก่อนครับ He used it. เธอทำอะไรของเธอ อาจจะจัดการสิ่งที่โรงเรียนเป็นไม่ได้ แต่ถ้าครูช่วยผมจะทำให้คำว่าห้องกิฟต์ไม่มีอยู่ในโรงเรียนนี้อีกต่อไป But the serum won't work. ผมทำ The ให้เด็กกิฟ serum's ต์ทุกคน fake. กลับไปเป็นคนธรรมดาได้หมด ห้องกิฟต์ก็จะพังไปเอง รู้ไหมครับ ว่ามีเด็กกิฟต์ที่ถูกคุณระดาลบพลังไปแล้วกี่คน คนเดียว I would never be able to inject myself. แต่ทุกอย่างมันจะจบลงแล้ว What? คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าร่างกายของคุณไม่ได้เปลี่ยนไปเลย It was a placebo. ก็เพราะว่ายานี้เป็นยาปลอมยังไงล่ะ ปลอมได้เมื่อไหร่ It was such a good plan though, Bang. You should be proud of yourself. That was so smart. มันเป็นเพียงแค่วิตามิน มันลบศักยภาพไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงอะเป็นไปไม่ได้ I think that's more possible than it being a serum, to be honest. Serums take a long time to find. ถ้ายานี้ มันลบศักยภาพไม่ได้ตั้งแต่แรก แล้วพลังของธนากรกับพัชมนมันหายไปได้ยังไง คุณสองคนจะกลายไปเป็นคนปกติ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ He used his potential on them at the same time. ว่าศักยภาพของคุณคืออะไร ตั้งแต่เราได้เจอกันหลังสอบมิดเทอมน่าเสียดายนะ ที่คุณพัฒนามันได้ไม่ดีพอ He tried using it on him and it didn't work, and that's how he knew. ผมกับคุณ เรามีศักยภาพเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ And they couldn't be more different. เก่งมากนะเปาเลยแต่คุณยอมรับซะเถอะว่าคุณแพ้แล้ว ไม่ ถึงวันนี้มันจะแพ้ แต่ยังไงผมก็จะสู้ Oh, I don't like that he's smiling listening to that. เพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนนี้ จะต้องได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน และผมก็คิดว่ามันน่าสนใจมาก What is this now? มีใครเห็นด้วยกับเปาเร่หรือเปล่า ถ้ามีใครแม้แต่คนเดียวเห็นด้วยกันกับเขา ผมสัญญา ผมจะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนแห่งนี้ Well, Wave agrees, so surely this will work. But seeing as the director is the one that's done it, probably not. Has he used his potential on them beforehand? Because if he has, that's cheating. ไม่ต้องกลัว แค่ใช้ความรู้สึกกับมันก็พอ Come on, someone. Wave! แต่ผมมีข้อแม้เพียงข้อเดียว Well, you didn't state that before. พวกคุณทุกคน จะต้องแลกกับศักยภาพในตัวคุณเอง You just said there's no way to be able to do that. ที่พัฒนามาตลอดครึ่งปี ก็จะหายไปตลอดกาล This is what I was worried about. This is why I thought perhaps Bang and Wave hadn't told them.
I mean, Mon and Gorn can step forward, surely.คุณรัตดาไล่ฉีดยาทุกคนบอกนะว่าเป็นมึง Yeah, he didn't get their consent for any of that. เขาไปทำอะไรแบบนั้นหรอกคุณไม่ต้องเป็นห่วง Mr. Nice Guy. จะยอมเสียมันเพื่อคนธรรมดา Heartbreaking. คุณก็รู้ดีอยู่แล้วจริงไหมจะไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณหรอกคุณก็เลยทำทุกอย่างเองคนเดียวทั้งหมดคนอย่างคุณนี่แหละที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าใครในโรงเรียนนี้ Oh, I said that last episode in a nicer way. ไปแต่ต้นลมไปเลยดีกว่า How exactly do you nip this in the bud? Oh my god, no. No! Why have they got Mr. Pop? No! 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 No, he can just use it, no matter how much he resists. There I was saying that I don't know whether Mr. Pom would just do it in the face of the director because he's weak, but he doesn't even have a choice. ผมขอโทษ Oh! No! แต่สักวันจะมีคนที่ทำได้ และเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะชนะ Can't believe they paralleled that with Shannon. แต่บางทีผมก็คิดนะว่าถ้าผมมีพลังพิเศษขึ้นมาแล้วผมจะทำอะไรได้บ้าง Oh! ผมก็ได้แค่คิดเท่านั้นแหละ Yeah, no, it is present day because Nak has his scar still. Oh, well, silver lining, they became friends again. my bang Nak heart. Oh my god, his memories actually got wiped. I can't believe that. And then he just carried on. What did the other students think of that? All the other people that didn't even know about Mr. Pom's potential, what do they think just happened to Bang? That he became a normal student. Oh my god. He doesn't even know he has a potential now, but it's still there somewhere. Season 2. ขอโทษนะอยู่ห้องไหน Oh! No, this is actually really sad. Why has it just gone back to episode 1? กินข้าวเถอะเดี๋ยวทำงานไม่ทัน He's in their crew now? Oh. Did Wave leave that for him? There's paper on it. Wave! Computer room. หรือคุณเคยคิดไหมว่าโลกใบนี้มีพลังพิเศษที่คนไม่เคยรู้ So erased his memories, but he still sensed he was missing something. Wave is playing his own คุณ videos. เคยถามตัวเองไหมว่าเราเรียนหนักกันไม่เพื่ออะไรโรงเรียนที่มีชื่อว่าฤทธาวิทยาคมและห้องเรียนพิเศษที่หลายๆคนเรียกมันว่ากิฟต์น้ำตาลมีศักยภาพพี่แทนมีศักยภาพผมจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวว่าผมคิดผิดจริงๆถ้าคุณได้ดูวิดีโอนี้แปลว่าผมแพ้แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไป Oh my god, did he make those in case that happened? He is so smart. He was steps ahead at certain points. ฟังนะถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่แปลว่าคุณก็มีพลังเหมือนกันต้องการพลังจากคุณปล่อยให้รอสนานเลยนะคุณพร้อมยัง Yes! เราจะสำเร็จไปด้วยกัน Season 2! Can you imagine if they didn't get a season 2? Thank God GMMTV made the right call. I thought that was a window side by window, but it was on here. Incredible. The plot twists in this episode. Oh my god. For one thing, Miss Ladder being on their side, Bang persuaded her, if that's the right term to use with his potential, to
inject all the students with the serum. I thought she was working with the director, so I was so pleasantly surprised by that. I cannot believe it. And Bang had predicted that he'd lost, and that was why he made the videos, so that someone could show them to him again someday. Well, Wave, because Wave was in on it, so that Wave could show them to him again someday in the event that he lost his memory, and they all came flooding back. The director won the battle, but he won't win the war. I thought he'd lose, but I didn't really think that would happen. Wow. And that scene when Mr. Pond was wiping his memory, and it kind of paralleled with when he did the same thing to Shannon. God, Mr. Pond must be so scarred. I wonder if he wiped his own memory of that too. It was lovely to see that he got his friendship with Nat back though, but obviously there was this whole part of himself that was missing, and he could sense it too. That's amazing. The Ministry of Directors, or whatever they were, the people that were watching the presentation, they sickened me. Cannot believe they were clapping the director after hearing that he was using other students as guinea pigs, and some people ended up dead and mentally disabled, and they still thought, oh my god, this is a program we need to invest triple the money in. I mean, look at the talent here. Yes, look at the talent, but also look at the body count as well. It just kept changing this episode on who was winning. Like, it seemed like the director was winning hard, and he did win technically, but Bang was that steps ahead. Like, it seemed like they were in a race and the director was 5 steps ahead, then Bang was 5 steps ahead, and then it kept on going, it kept changing, and it seemed like the director won, but Bang was overall the winner of the race, because he had planned in the event that he lost. He'd planned in case him and Wave lost, then he'd made a separate plan in case he lost. He had so many different plans going. He really thought it all through. Those video diaries came in handy, because that's what ended up bringing back his memories, and I'm assuming it's what ended up getting the rest of the students on side 2. It's lovely to see that they didn't give up on him. I did think it would be so weird. What would the students think has happened to Bang if he just reverted back to being a normal student and like not even talking to them or anything? But I guess now they know. I think in the scene with the director before, they didn't know about everything that had gone down. Then once they found out, their moral conscience must have got the better of them, surely. I am so excited for season 2 and to see what happens there. I'm assuming the rest of the cast is returning. I did see the thumbnail for the very first episode. Yeah, there, I saw it there. Oh, my screen recording isn't on. Hang on, let me turn it on. There, I saw the thumbnail for that. And it caught my eye because I was like, oh my god, different colouring, hello. But that's a completely new guy. At first, I was worried that there'd be an entirely new cast, which maybe there still is, I don't know. But because of how this season ended, I have faith that the rest of the cast must be returning, surely. But there'll just be new characters thrown in. The Gifted graduation, does this mean that like years will have passed? I don't know, but I'll be watching the next episode soon. Thankfully, I don't have to wait like a year as everyone else did when they were watching it live. But this series was crazy good, and I can see why it's one of the highest rated GMMTV shows ever. Maybe even the highest one that isn't a BL, I'm not sure. I remember seeing somewhere that this is one of the highest rated GMMTV series, and I can see why. I mean, it was so good. It just had so many different vibes. I liked the episodic vibe that it had at the start, and then at the end, once everything started culminating together, there was just plot twist after plot twist. It was so good. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 13 of The Gifted. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 1 of The Gifted graduation. Bye!